Check, check, check. Hello, hello. Hello. Contoh 34 ciri bisi kita lalu jeng taklay asra berating komite jeng salai singan sibi jeng cini bisi kita lalu jeng pangkat hangai temu tiri cini sarik di cini bisi kita oh cini bus kangkung besamur samur bisi jeng toha toha jeng tak pal kepala lelai abang kari bocin orang faisal pajak temu cini berhasil di orang minister cini Sharon Bes de Burma cini dia di siapa ni cini Sharon to de Burma dan cini MLA Sharon Jinchoho cini DM SDM cini SDM from JDU jadi jauh faisal pajak jeng tiri ni oh pandang jeng tamu cengkiri nai angkau nai tahu pejara ayam kasar tong tong orang cini monco buskan kainan bagai jeng tabung no candi musuhan bising ti cini jauh pandau juno resap musuhan bising ti juno nah tong hodok haitlanan bagai bawah pajak ti berhastani resap naik kurung tiuk tiuk musuhan kurung ro jeng ti sacar bising pandang cengkiri nai angkau nai tahu pejara kasar tong kau yang buskan kainan bagai jeng tahu macini naruh erna jeng borom rioi jeng tiri ni cati soman bising ti cini tiri ni saja salai sikini de tring bising tar palena ni jeng abang cengkiri nai angkau nai cini bolam tiar no ready dong bagai Fadi cái chừng chín nhà ngoài nó chừng làm xong anh đi thang xin đấy anh bây giờ nó còn coi này chín nhà sang beri ping kau itu song saja jadi ini hal ini sekarang dia chừng ping anda boleh nani oh pandai acuk faham cini boram gunang sar bisu de bor mano ang kau ini bina sutra asunan bagai te jo to pal thaya fakra boy làm xong bagai kau ini ang cini boram gunang sar no te boram kau ini bina sutra asunan bagai जो तो पालकया पकड़ना भाई कोई नहीं हम आमोने करे भाई मंजर भाई कचीनी तिरपा हस्ते निपुणम गुणं मिनिस्टर सार अनिमेश देपुरम अनुपम कोई नहीं बिना चुप से आचरण नहीं बगुई में चीनी एग्जीक्यूटिव मेंबर चीनी सार अनंत देपुरम अनुपम कोई नहीं बिना चुप से आचरण बगुई भाई मंजर भाई कचीनी Borong gunang MLA Sar Ranjit no bokoi ne pina sute gai te chinara phai manja phai to chini khwai district ni DM chini madam bono bang koi ne pina sute hasan bagai phai manja phai to chini khwai sub division SDM chini madam charu hasan bagai phai manja phai to chini Khwai Junal sorry chini SDF Khwai district ni Sangeeta Bakathal madam no koi nai bina sutha sunan bagai phai manja phai to chini
Khoi Regional Development Khoi Regional JDU chini boram gunang sar Bijes na bang koinai bono bidas ta asunan bagai tebo phai maja khojak din tino panda da chuk phang chini boram gunang sar bisuno rimai riman bising te chung from bijas man bagai koinai tai boram ondam lom chung jota pal khaya fa program sulam sa chini bisi ketal chung salai singal lam sok bani o pandau chuno musang di sanan phai manja khaijak chini jota boram gunang phai sabai ga chung tabuk chini tini ro panda dia achuk phama kra chini boram gunang sar bisuno chung rimai ria saman log logino jota pal khaya fa program sulam koinai ji to hai na hai ang koinai boram dia saman bagai chini tipra hasteni boram gunang minister sar university bormanobo rimai ruai boram biasa main bagai koinai jotono khoroksa kai chini boram biasa thanani bagai tai boram diman log no chung jota pa haya fa korla sol phai chu chini tini naroya kwa chin naroya phai mata phai no koinai khoroksa kai jotono boram diman log no chung chini bisi kita allo rugoi chung jetini saljane je hai na hai bare ma ko joto chung pal khaya fa kramane bising tino chung tini chini naroya rokno chung boram dia sak nai tini chung je salne sikang ting palai thang tong wani abo chung belai hamai maya pharo chini ti prahaste ni minister te chini o constituency ni ngai batai ke playing jang chini saroni mesno bini tuidul mungni ba naikol mungni bising tino chung tina asram bari ting committee chung tini usuk kotor pandai play thang wan to koinai chini bolam dia rokno je chini je binding khaijak picture jo to chini boram gunang rokno chin narwai rokno ya farnan bagai koinai khoroksa kai chini boram gunang rokno chini mo binding khaijak picture ri tham bagai te botunan bagai koinai chini binding khaijak chini kaisa kai apa thanan bagai jo to no tai jo to pal khaya phakron ban koi mung tong nai chini boram gunang ni bagai te boram gunang jurong bagai ang koinai hai na hai boram rimani logi chini binding je ching photo afarman logi no jo to chung ya phakron bising tino chung kha ka hambai boram riman bising te chini arwai ro chung lam jak nai ang koinai hai na hai te bo chini binding picture no yang tobna ni bagai jo to kaisa kai afarman ban koinai kaisa khula gaya jini narai rokno chini rajani picture chini bubagrani photo no chung jo to chini abarono ya phana nungthun ana bono koi mung tong nai te jo to no pal khaya phakram nungthun chini borom gram nai bagai tini chini utring bisi ketalo lamsuman bagai je chung chalani panda khlai tong mane o pandana muchangni disanan bagai chini ro phaisa chini narwai ro abono kai bo chung chini resabung musamuni bising chini bisi ketala chung sale sing lam sandai chini ro resabung tai musamung ton ni manja phajak chini tipra hasteni balai sabna kurung bodol achai ma ha musical bodol tai sak phajak balai musa kurung chini jak group chini jadoni musung bodol phaisa phajak chung pan tegmani logi no Tadi sama lagu-lagu itu cuma bang musang lebih sing teh cina roy ni buku teh cengkok kaham kau khalai tini pecina pandara ceng lai nai teh angkoi nai phai manja phai jo to cini tahu tai buku song cini bisi ketalo lamsunan bagai ceng khang bai khung bai jo to pa tong khalai nai tong khalai mani bising teh ceng jahada kebo darah tiga ceng tin pandara ceng musang mati sari nai kia bacung belai kepal kaham cini taklai je 1430 ti raja cini bisi ketalo lamsak tadi ceng cini bus kanggo ba cini tini no pada phai manja phai ga chini je mini chini to diprahastani boram guna minister sar Onimesh tini sar ananta deborma chini sar
Ronjit Cho jini khoi district madam DM SDM SDA full JDU joto jini palbak tno lagi na phayam bagai borno belai belai hamai maya faro aji gai chung pal kai do sa bon koya phakro banai chi to tawa koi nai jini tino pandano chati musamon bising ti pandano jegeri na bagai jini boram gunan sar animas de bor mane yakte tini chini oh tadi tiri Cina panda Faimanjak Faijak Cini Tulashikar blog ni chairman Cini borang menang sar Prodipno bang koinai bini acung saya acungan di bagai tadi koinai bolam tiarang no borang bahai no hai rimai risa tadi Cini buba grande foto di dalam sultanan di bagai hai no hai ani koi bungtong nai Cini BSC chairman Cini borang menang sar Prodipno chung rimai ri borang rimai logi logi no chung jo to desa phana bahai no kha ka hambai chung ya pha phron bising ti chung borang ri nam sok nai hai si to jo to nang koi nai ya pha phron bising ti chung Cini block chairman lam sok nai bagai hai di gai chung Cini narwai Cini borang nangsar Cini minister Cini sar Onimes tepur mana yaktino Tini Cini o je sal ni sekang je chung bisik kita lamsonan bagai je panda klaimani o panda na chung chati saman bisik tino chung cengari nai Mari ya harus mesti napo. Arda. Engka. Phai chung jo to pal khai basalai chung Cini tini ni panda ni chati musung mau chung jo to logi di bono Cini borang gunang sar Onimes debor mana yakti jo khana chati phanaman logi logi no chung jo to pal khai chung lamjak lai nai tini na panda ni chati no musung lima logi logi no ta ya bung logi logi no chung chati phanaman logi logi no chung advance happy thing ni chung jo to pal basa khai khorang ti salai kare chung chek lai nai si to tini panda ni naroya ko tabung no Cini 2 दिन से कंटे chung 3 bisa paramane chung chati musung ni kya phari chung jo to pal hai ki chek lai no happy thing chung bisik dala pole happy thing balai balai ham bajo to no ini monco ni ya gros hai to thanga asman bagan koi mung to nai phai di gai chung tabung tipra haste balai musai kurung bodol jadu ni mukmu bodol borok ni bukhak tina juntang musamung nai nai borok Cini busai mo tang musai furung nai lebang mo ni musamung hambai belai musanai kurung bodol borok tabung Cini bus kang lebang mo ni musamung musai furung nai angkoi nai chung jo to bung ni musamung no Cini da phane musamung chung ya pha khroman bising gai chung phone ni bong no chung hai no hai Aku mencaman mana?
우리는 그냥 살기 모르겠네 뭐 해야 돼 학교로 그냥 무조건 뭐 내 걸음만 해야 되는 거고 어 뒷막은 무슨 소리야 나 프로블em play khana boy ko nang volunteer no 근데 이거 뭐로 되는
1434 je bisi kita lamsonan bagai tini je jeng panda klaimani o pandawang tahu cini asram berarti komite ni convener cini borang monasar kokes de bor mano cini busang visa kontang nandoi koine Moi asa kontrol liya mo. Hai ban si u phu goma ko. Screen joto screen mo. Abo tek liya abo mudi ki kan na. যতমনো সামজাকাহাম ইনি সিনা আসলাম বাড়ি তিন কমিটি বাইল ওয়াজিসা সিনা আসলাম বাড়ি কিবলেন মিনিস্টার স্যার অনমেজ নি সাতার মুম্বাই তিনি সিন কতর মা খায়াই সিনি তোলাশিকো জুনাল অফিস গানা ও রামদেবঞ্চু কামিও সে কাছে কতর খায়াই সারনবো সাজরা খাসামতে খলমো সিনরা ফাইমজা ফাইকে sini kau ini diam, sini jualan ni JDO, SDM, Soho, sini MF kini jota manja fainai, jota nano sini asram barni, tiring komite ni. belai hambai cini je 1434 cini je tipe rajang je bisik dal lamsonan bagai jeng je tipe pada sungsabari cini pandani tiring komite ni convener cini borang monasar kokes no cini bus kanggo kaham kai cino message digelamani bagai faidi ke jeng tamar hai cini bus kanggo jeng musabung nale no cini telenga community ni musabung korok cini bus kanggo tahu musai phanongnai cini asram bari telenga community ni musabung bodal korok tahu cini busang musai phanongnai रात लाइन खाना लाइन और फाइल चलो खाई दियो खाई jeng cini cini 1434 je jeng tiring modal o singkana lamsonan bagai jeng tini je panda songsabani o panda o tabuk cini bus kanggo musai phanongnai cini asram bari telenga community ni cini Telanggarok borok tahu cini busang phanongnai